Tuhun tulaitak hun sia mahmah kawmkal pana i biak Pasian in hun hoih hun phate hong zangsak a, tuni dong ciang i nuntakna hong kawm i biak Pasian min ka phat masa hi. Tua khit ciang hih tuhun tulaitak pen hun sia mahmah hi napi inah, hih banga i biakbuk siangtho sung pana biakpiakna i bawl thei mahmah zong Pasian tung le siapa tung mahmah zong nakpi tak lungdamna nei ing. Nung siapa in hong hopih inah, mai ni lai ni ciang lungdam kona ahi zong, nangma thangahna om leh na thangah bangbang hun hong khat hong zangin hong cih ciang kei zong bangmah thu le la, leitung thu le late ngen ding hi leng, sang ngam lo ding hi. Ahi hanga a nungta Pasian i hong itnate pen kam khat bek ngen leng zong, kei a dinga, mite a dinga phattuamna om kei zong, kei a dinga phattuamna khat teitei om ding hi ci lametna nei ka hih manah siapa kiang a nial ngam lo inah, siapa in hun hong piak ciang inah, siapa tungah lungdamna lianpi nei inah, lungdamna lianpi tawh ka na sang hi. Tuni ta zong hih kei thungen siam zong hi lo, bangmah zong kicingtakna nei lo hi taleng, Pasian Kha Siangtho mahmah in i kisapnate hi zong, kei tungah ka kisapnate hi zong, Pasian Kha Siangtho in na hong sem dinga, kei ka muh ka kamte pen bangmah hi lo hi ka leh Pasian Kha Siangtho in na hong sep nading inah, Kha Siangtho mahmah ka sam hi. Siapa i hong sawl ciangah bang ka lungsim sungah bang hong om hiam cih leh, ka ngen ding khong hong bang ngen ding hiam cih ka ngaihsutna ngaihsun kha lo ka hi hanga ka lungsim sungah bang hong om hiam cih leh, tu laitak pen leitung hunte kisia mahmah ahih mana, Salan 91te, Salan 91 pen ka lungsim ah hong om vat a ve. Salan 91 le Salan 187te, tuate ka lungsim sungah hong om vat inah, hih ngen leng hoih inteh ci ngaihsutna nei tampi nei ka hih man, hih Salan 91te pen a veh a naupangte zong a lot ngahsa hi, ahih man a veh a kong sim nawn kei ding hi. Themkhat hong sim ding, i thulu ding inah bang deih ka hiam cih leh, thulu dingah bang deih ka hiam cih leh, i nuntakna, leitung mite i nuntakna tua pen i thulu ding hih tawh kituak khol lo kha ding ahi hanga, kei ka deih dan pen i nuntakna pen koi pan hong pai hiam cih deih, i nuntakna pen kua khut sungah om hiam, kua i hong piah hiam cih deih ka hih manah, a thulu ding pen nuntakna cih thulu hong vawh ing. Hih i zakzaksa ahih bangmah Salan 91 pen tang 1 tang 2te ahi zong, themkhat hong sim ning. Sang 91 tang 1na, Sangpenpa liahna sung, Vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in Topa tungah na buhna le na munkip muanhuai ka muan ka Pasian na hi hi ci ding uh hi ci. A nih, a thumna, bang hang hiam cih leh amah in thangsiahpa thangzat le a lauhuai pulnatna panin nang hong honkhia ding hi ci a ve. Tua khit ciangah a nuai a te zong hoih, a veh a hoih ahi hangah a veh a theihsa in man ka thangah tata themkhat hong sim ning ne. A sagihna bang na ci leuleu hiam cih leh, na kiangah mi 1000, na kimkot ah mi 10000 hong tu in a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. A giatna bang na ci hiam cih leh, na mit tawh na en beh ding a, mi gilote a kithuhkikna na mu ding hi. 11na bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh nangmah a hong cing dingin amah in a vantungmi nang hong kemsah ding hi ci a ve. Hih teng beh i sim zong a, a kicing mahmah, a muanhuai mahmah hi ta hi maw. I biak Pasian pen Pasian mawkmawk hi lo. Kumpite kumpi, tote Topa, zato manglianpa sangah a lianzaw, na khempeuh a bawl, na khempeuh a piangsah Pasian ahih manah, hih a nungta Pasian bia kha ahih manah, nakpi takna lungdamna ka nei hi. Mite in, midangte in ci leng, milim bia ahi zong, singkung khawng bia ahi zong, a tuamtuam na bia ahi ve. Nuntakna a nei lo a tuamtuam na bia. Ahi hang ei i biak Pasian pen a nungta Pasian hi a, a kipatna le a tawpna ahi. Alpha le Omega ahi, a kipatna le a tawpna ahi. Nuntakna tawntung, nuntakna a pia thei Pasian bek kha ahih manin ah, hih Pasian nuntak tawntungna a pia thei Pasian bek kha, a bek khate pen mi hampha luate hi ve maw. Tua i kitheih ding a thupi mahmah hi ve. Tuhun tu laitak pen leitung hunte pen mi khempeuh a theihsa. Leitung hun, mun khempeuh ah pulnatna om. A om lo mun tam het lo. A tamzaw 19% bang pulnatna vive, leitungah pulnatna vive. Tua mite buai a, mite lungngim lungkham a, nasa om a, mi tampite si a. Hih Lai Siangtho sungah, na kiangah mi 1000, na kimah mi 10000te tukin a sih hangin nang bangmah na ci kei ding hi ci. Na muh beh ding hi ci. Hang Pasian in ei hong mi 10000, 10000, tul tampi tak si hi ci kiza. Ahi hanga i mitte zong hong muhsak lo lai a ve maw. Pasian hong itna pen i mitte zong hong muhsak lo. Tua mahmah zong Pasian tungah lungdam ko tham mahmah ka sa ve maw. Mi a sih khawng mu leng zong i lungsim zong hong neu kha ding. Mi nat khawng mu leng zong ei zong kipatau ding. I lungsim zong neu thei. Ahi hang Pasian in tua zong hong muhsak lo, hong zasak beh. Tua mahmah Pasian tung zongah lungdam ko tham man mahmah ka sa ka ve. Nidang ka neu lai-ah nuntakna cih pen i neu pan a kipan a piangah i husang a, an nei dit a, tui dawn a, ihmu a, tua tawh kikhang toto a kinungta sa mawk ka ve maw. Ahi hanga tua bang na hi lo, Lai Siangtho ka sim cianga bang mu kha hiam cih leh Piancil ah sim leng, Piancil pan a sim leng pen bang kimu hiam cih leh Pasian in leitung na khempeuh pen piang o ci, ama thu tawh, a humop tawh, ama thu tawh piang o ci piang ziau a ve. Ahi hanga mihing pen piang o ci piang ziau lo. Mihing pen tungman, leiui pana tungman bawl a, tungman la a, ama lim le mel sun a, ama khut ngiat a bawl a, a man khit cianga a nak pana nuntakna hu muam a, tua cianga mihing pen amah tawh kibanga nuntakna a nei kihi pan a ve. Nganhingte pen nuntak, nganhingte hong nuntakna mah nei a ve. Singkungte hong nuntakna mah nei. Ahi hang hih Lai Siangtho sim leng pen, Piancil ah sim leng pen, na dang khempeuh pen piang o ci a piang ziau a ve. Pasian ama kam tawh piang o ci piang ziau. Ahi hang mihing pen piang o ci a piang ziau hi lo. Ama khut tektek tawh bawl a, ama i nuntakna hu tektek hong muam ahi mana, mihing pen bangzahta, mihing i pian pen bangzahta hampha ahi hiam? Hih Pasian kiangah i nuntakna pen, i nuntakna i husan hong kop pen bangzahta lungdam ko huai hiam, lungdam ko tak hiam cih pen mi kimin i theih ding kisam mahmah ka sa hi. Nidang ka neu lai-in ah, kei dena ka ngen ka neu lai-in ah, nuntakna pen i nu sung pana kipiang in ah, an nene tui dawndawn ihmu mu in ah, tua tawh a kikhang ka sah leh na hi het lo a ve. Pasian i hu hong muap dan, i nuntakna i husan pen, a mawkna hong kop dan pen bangci dana thei ka hiam cih leh, zato ah ka pai uh cianga, zato khawngah ka pai cianga, mite a husanna kisam, husang hu dik, husang zo lo, husang zo lo cianga oxygen kituan, oxygen tawh, siavuanten oxygen tawh na, a hu na sangsah. Tua pen ni khat ah sum tampi bei a ve. Ni khat ah sum tampi bei in ah, tua pen a kum a kibawl leh a nei a lam in tat nai nawn lo ding hi ta. Cih dan ka ngaihsut cianga, aw, hih ka nuntakna, ka husanna pen lei, kei lei zo lo ding ka hih cianga Pasian in a mawkna hong pia hi, hi zen sia le. Aw, Topa lungdam zen sing e ci-in ah, a thak in ah Topa i hong itna pen ka mu hi. Tua mah bangmah kei ka muh bangmah, mite in zong hih i nuntakna, i husanna pen a mawkmawk ah i hu kisang hi lo a, i nuntakna, i husanna pen ei mite in sum le pai tawh lei zo lo ding i hih man a, Pasian in a mawkna hong pia hi cih i tel ding nambat khat ka deih hi. Mi khempeuh in i tel ding thupi sa ing. Tua khit cianga, hih a dang khat ka phawk mahmah khat, Amos a lian 5 a neu 4-nate hi, hong 6-nate hi en leng. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi, ci a ve. Ena, a masa, ena sim ziau ni. Topa zong ding, Topa zong leng tua leh nungta ding hi ci. Tua i nuntakna cih pen hih i leitung nuntakna bek hi lo a ve maw. A thupi pen pen ah bang hiam cih leh, hih i leitung nuntakna pen, i leitung pumpi pen lei a ta hi bek a ve. Lei a ta hi ciangah ni khat ni ciangah si ding. Lei a ta pen lei a ciah ding, Lai Siangtho sungah a kam, Pasian kammal pen van le lei a mangthang zongin ah kammal pen mangthang lo ding hi a cih mah banga, Pasian kammal pen mangthang lo ding ahih mana, I nuntakna a cih pen i leitung i husan tu laitak i husan lian, i leitung pumpi i nuntakna lian a thupi pen hi lo. Lai Siangtho a ngen pen bang hiam cih leh i kha nuntakna a ngen a ve maw. I sih khit ciangah i kha nuntakna a ngen. Tua ahih mana hih kei hong zong vun, tua hi leh na nungta ding hi ci. Tua Pasian bangci dan zong ding hiam? Bangci dan zong leng nungta ding hiam? Bangci dan zong leng Pasian mu ding hiam? Cih pen i lungngaih ding kisam mahmah a ve. Tu laitak pen leitung hun paizia pen hun nunung hi ta. Leitung hun paizia ngaihsun leng pen lungmuan ding bangmah om nawn lo a ve. Lauhuai mahmah ta. A moi zong si ding, a khang zong si ding, naupangte zong si lo om lo, si thei vehveh ding. Hi ciang i nuntakna, i husanna pen ei khut sung om lo na, Pasian khut sung om na. Pasian in hong kem leh, i nuntakna hong kawm leh, tua pen i leitung nuntakna kinungta ding a. Tua leitung nuntakna i nuntak sungah Pasian thu thei leng pen i kha tawntung nuntakna kingah ding a. I nuntak laitak ah, i nuntak sungah Pasian thu i theih kei leh i kha nuntakna ngah lo ding ciang a, tawntung sihna hell ngamah kitung ding cih pen i theihsa kawmkal ah a thah ah hong phawksak i ning. Tua pen a thupi mahmah, leitung i nuntak sungah i nek i dawn dingte sangah a thupi zaw pen tua a ve maw. Tua i phawk ding a thupi penpen a ve. Hi na, Pasian kiang i tun nadingah bang a thupi penah bang na om hiam cih leh, ningkum khatvei Kawlngam pana Sia Paupi hong pai khat ah mi khon hong piah pen, tua pen kuaman dawng lo na, a thei zong, a thei lo hi lo, thei a hiang a, kuaman dawng lo ciang a ka lungnuam het lo a ve. Bang hiam cih leh vantung ngam pai nading address pen kuan na thei hiam, bang hiam ci hong kidong a ve maw. Tua pen kuaman na dawng lo a ve. Dawng lo ciang a, thei na dawng lo hi leng phamawh lo maw. A hiang Pasian kiang i pai nading lampi pen i thei kei zenzen leh, tua pen tua ni a hong dot pan kipan pen ka lungnuam lo e maw. Hong dot pen kuaman dawng lo ciang a, a thei a dawng lo hiam, hi kei leh thei lo zen hiam cih pen ka lungnuam lo ciang a tua, ei teng beh hi lo na, online pan hong ente zong, i theihsa banah, hong phawksak beh nuam ing. Bang na ci hiam cih leh, Johan a lian 14 a neu 6na sungah bang na ci hiam cih leh, Jesu in keimah in lampi ka hi hi ci maw. Nuntakna ka hi hi, thuman thutak ka hi hi. Kei hong suang lo kuamah in Pa kiangah tung lo ding hi ci a ve. Tua manah Jesu i suang kei nak leh bangbang i suang zong Pa kiangah tung lo ding. Pawlkhatte in i upna pen a tuamtuam. Kawlte in Buddha miatsua paya ci. A hiang ciang i biakna tuamtuam ngen leng hoih lo a ve maw. Hi na, i upna pen khat le khat kibang lo, kibang lo na. Vantung ngam i tun nading pen Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, Jesu in keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna ka hi hi, kei hong suang lo kuamah in Pa kiang tung lo ding hi ci lua. Lai Siangtho pen a nung, Pasian kammal pen a nungta Pasian kammal ahih mana, van lei ah mangthang zongin ka kammal mangthang lo ding hi ci mana, hih pen i up lo a phamawh a ve. Hih i um kei leh vantung ngam tung ding i cih hang, i um kei leh vantung ngam tung lo ding hi ve maw. I thei kei leh vantung ngam tung lo ding. Ngupkhiatna cih pen i upna tungtawna ngupkhiatna a kingah ahih mana, i up ding thupi. Jesu Khrih ngumpa honpa, Jesu Khrih a sisan tawh hong tatna, tua pen i up ding a thupi mahmah hi ve. Ei lei ding ci leng kilei zo lo, den ka ngen bangmah lei ding ci leng kilei zo lo ding. Tua mana leitung mite hong it mahmah ahih mana, nuntakna sisan tawh hong tankhia ahih mana, Jesu Khrih in ama nuntakna a sisan tawh hong tankhia. Topa Pasian in tapa khat beh a nei, tapa khat beh a nei a piak donga leitung mite hong it hi hi ci-in ah, tua Jesu Khrih a um mite nuntak tawntungna ngah ding uh hi, nuntak tawntungna ngah zo hi ci hong kingelh mun om ve. Tua mana Jesu Khrih i up ding a thupi pen ve. I um leh Thomas banga i muh cianga a um pante sanga mu lo a upna tawh a umte thupha ngah zaw ding hi a cih mah banga, tu laitak i nuntak laitak a Jesu Khrih pen ngumpa honpa hi ci-a i up ding, i san ding pen a thupi mahmah a ka nei khat a ve maw. Tua a kuamah peuh in tua pen i up lo a phamawh. I um kei le pen i nuntak sungteng, i nuntak laitak a kei pen sih khamuanna nei khin ing i ci kei nak le pen ei a dinga lauhuai mahmah a ve. Bang hun ciang si ding, ei i nuntakna pen second khat nangawn ei khut sungah om lo a ve. Second khat nangawn ei amah kikhan ngam lo. Tua ahih mana hih ka nuntak laitak Jesuh Khrih pen ngumpa honpa hi ci ka san lo phamawh hi, ci-in ah i san lo phamawh, i tel lo phamawh, i nei lo phamawh ci-a i ngaihsut ding, i nei lo phamawh ci pen a thah ah i phawk ding thupi mahmah sa ing. Ka ngen nop pen tampi om ahi ve hang, tampi ngen thong leng lah piang lo ding ciangah a piang bangbang ci ning lah tam ka ngen kha lel hong, a tawm nono ngen to ngen to na ka ngen tam ahi ciangah a tawm nono tam ngen kha kei ciangah sau na ci na hong tuat sa hi uh na. Lungdamna thu pen, Pasian hong itna lungdamna thu pen ngen ngen ding ci leng i ngen ding tampi om in ah, ahi hangah a thupi mahmah zong om ding ahi hangah, eima i kei hong, ka thangahna sunsun themkhat hong ngen hi ning e, a sau kha le hong ah, hong ngaisiam un ci-in ah hong thum ing. Hi in ah, khatvei kei ka nuntak sung Pasian in hong ompihna, ka nuntak sungah Pasian hong cing hong kepna teng tetti panna ahi zong themkhat hong nei nuam lailai ing. Kei pen kuamah zong hong tel kim lo ding, hih bang mihing hiam bang, koi pana piang hiam bang cih khawng zong hong tel lo om ding ciangah, hih bang na kikhawmkhawm kimumu i hangah, khua khat tui khat pan a kipiang hi lo i mana, ka zia ka tawng zong kuaman hong thei lo ding. Hi ciangah, hih biakinn sungah ngen ding zong kilawm lo tawh kibang hi napi, Pasian hong itna, Pasian hong piansahna, Pasian hong kepna pen kei zong, tetti pang kawmah themkhat bek ka ngen lo a, ka lungnuam lo hi manah, hong ngen ning nah, a sau kha le zong hong ngaite ta un ci-in ah hong thum ing. Kei pen 1968, September kha 18 ni-in ah, Vawhlah khua pan a piang hi ing. Hi in ah, ka nu in kum tam hong uap lo in ah, kum 9 khawng ci, kum 9 khawng ka phak ciangah ka nu in hong nusia in ah, amah ka nu pen nasep hahkat mahmah kha hi in ah, lo kho ngan khawi hi in ah, lo khawh khawng zong hahkat mahmah. Khua mial ta na semsem nuam lai te pawl hi mana, ngan khawi kawm in ah vawh khawng zong tampi khawi, keel khawng zong tampi khawi, keel khawi cih hangah keelte in ei hong khawi hi zaw hi mana, keel an a lawhna pan ka lo ngei, keel an a lawhna pana, tunpi kuah sik kha in ah, tunpi in a ci tung buppi ah tunpi in deh ahi mana, tua tawh tunpi a dehna tawh a ka nu pen, bangci dia, tawlkhat ka pa in zatui tuamtuam tawh, phisi tuamtuam, mawfia khawng bang khawng phisi tuamtuam tawh, khiang hi ta leh, a sawtna ciang hong suah kik leuleu in ah hong dam zo nawn lo. A sih khit ciangah a lu ka et leh pen a lung uh teng a veh a vangmang e maw. Vangmang hi in ah, tua pen ka nu zong tu kha pen nu ni hi man ah ka nu i hong itna pen themkhat hong ngen nuam lai ing. Ka nu zong a tate neu mahmah lai ka hih man a, a sih ding pen hamsa sa mahmah ve. Si thei mahmah lo. Pau hong pau thei nawn lo. Si thei mahmah lo. Ahi hang ka pa in bang na ci hiam cih leh, aw, ka pa, ka nu pen, ka pa in, bangci dia, a nu i nungsangte, a nuneute ciangah, a nuneu awng, a min zong lo ngam lo, a nuneu awng, bangbang hi leh hong nusia heuheu in, ngim lua mahmah na ciang hong nusia heuheu in ci hang. I nuntakna cih pen ka pa khut sung om lo, ama i ut bang zong a si thei hi lo. Ahi hangah a sih lo le phamawh. Ahi hangah a tate it lua mah, hong it lua mahmah, nungta thei nai lo ding, neu lua mahmah hi man a, si thei mahmah lo. Sawtna ciangah pau le pau thei lo in ah, a sawtna ciang ka pa in bang na ci hiam cih leh, i tate pen hehsah kei ning, khuangaisah kei ning, tate keimah hoihtak na kem ning, na khoi ning, a cih ciang a ka nu in a nuntakna pen hong tat thei pan e maw. Cih dan hi in ah, nu ni hi bang mah, i nute in hong itna pen bangzah hiam cih khawng, khangnote in hong i thei mahmah ding. Kei bang ka inn ah bang na suang hiam cih leh, ka bang tung hi hong ka khan tungah bang na suang hiam cih leh, Kawl lai-ah mi bah kum a ti khen cui pa, ti mah ngu ma ni neh ci ka ve. Tua an ah i nu i pa pen a nuntak lai teng Lai Siangtho sungah en leng pen, na ma na paisah nuam, na dau na paisah nuam leh na nu na pa zahtak bawl in na ci ve. Khangluite in bang na ci hiam cih leh, nu le pa thu mang a nah lawh pek ci. Nu le pa thu, nu le pa cih pen leitung Pasian hi man a, i nu i pa cih pen i leitung Pasian, Pasian dom a, i leitung Pasian a kimu thei Pasian hi mawk a ciang a, nu le pa nei laite in nu le pa pen i it bawl mahmah ding tua thupi sa ing. Tua hi in ah ka thungen hong zom toto ning in ah, hih ka nu in hong nusia baih ciang ka pa ta khang khawm in ah, sang khawng kah sawtna ciang a ka khua pan sang, khua pan ka khua pen mul a tan ciang bek om ciang a thuh lai khawng ah sang kah to. Tua pan a, ka pa le hong uh nawn lo hi man a, lai khawng zong Pasian hehpihna tawh Pasian zong pilna hong pia, lai khawng zong thei thei hi napi in ah a sawtna ciang a nu le pa khut sung pan a khang lo ka hih man a, a sawtna ciang a ka pa in zong i khua le sang om lo, thuh lai khawng ci leng lah no nu le pa khut sungah om lo na hih man a, Siangngam ah na ute in na sem, kumpi na sem hi man a, tua Siangngam ah sang kah lecin pilna ngah ding hi teh ci. Siangngam ah sang kah a pan a pai, sang kah ding a ka pai leh tua lai khawng ah ka kum zong tawm mahmah, kum 14 khawng pha pan. Kum 14 khawng pha pan ah tua lai ah sang kah ding a pai hi napi in ah, sang hon ma Suicin Sian Zatana teng kimai ngei ah Suicin khat na om na, tua teng ah sum thalawh a ka pai leh sum hon khat, sum pawlkhat ngah ka hih man a, sang kah zom nawn lo ah, sum na thalawh, sum na zong kha mawk ka hi ve. Tua sum ka zon ciang zong Pasian zong thupha hong pia, sum zong tua lai ah antang pi khat pen pek 5 khawng man beh, an nek khat pen pek 5 khawng man beh lai. Tua lai khawng zong ah sum zong honpi khat mah ngah a hiang a, ka sum ngah sun khawngte zong tua lai ah sawm a khat cih khawng le thei lo. Pasian thu cih khawng le lah neu pan tapidaw ahi hang a, Pasian itna cih khawng, Pasian hong kepna cih khawng, tua zong phawk kha lo ka hih man a, a sawtna ciang a tua teng ah ahi lo lo teng zang kha ka hih man a, Pasian zong hong it na, sih nading lampi nangawn zong ka tuah khak hun zong om ahi ve. Khatvei bang ngamsai hi lo, innsai mah, ngamsai zong tampi om, zangsial khawng tampi om, innsai zong tampi om in ah, innsaite lah ah sai a suai sung ci in ah, a ha neite pen suai sung ci in ah, a hiang Kawlte in a suai sung khat pen senhai na ci a ve. Ha a nei lote pen senhai a kina hi in ah, tua a suai sung hi napi in ah amah Kawlte in mungthah ci in ah, bang ci dia, a ngaihsutna man lo the maw. A ngaihsutna a man lo ciang a, nasem hat mahmah napi in ah a ngaihsutna a man lo ciang a, mi zong, mi sa zong tampi na ne a ve. Mi sa zong tampi na ne khin. Tua pen kei thei lo, a sai pen na kikhah. Tua le ka suaicinna ngun pan a set nih tawh tui lato na, sen bawl na, tui lato na, tui vive tena a kisem ci leng. Tua ka nasepna ka sen uh teng tua sai in na, a lam paina nawngkai sa na ciang a na susia mang e. Na susia mang, tua le kei zong nang bang hiam ci, suangtum tawh deng suh mang ka hi le hong en to na, a khe pen pi khat khawng a pai thei beh ding khau a khi napi in ah, nih bei khawng hong len to ziau pen ka ngei hong tung ziau e. Ka ngei hong tung ziau na, tua le ka ngei pan a, a sai to ten a sai pau tawh hopih na, otsan na, khawl in, khawl in, khawl in ci otsan mang. Tua le a sai hong khawl kih bibel e, sai hong khawl na, bangmah hong ci lo bibel na. A sai to ten bang hong ci hiam ci leh, aw lawmpa, nang tuni pen na sih ni hi, a hiang si lo na hi ciang hampha hi teh hong ci e maw. Tua lai khawng ah amau ten Pasian thei lo ciang ah, khimiang kan kong de hong ci zo e maw. Kampha teh hong ci zo. A hiang kei kampha hi lo na, Pasian hong kem e ve maw. Pasian hong kem kei le tua hun ah a si ding hi ta. Tua hun ah ka sih hun hi ta ve. A hiang Pasian hong kem ciang a si lo. Tua dan a khangto khangto in ah, tua khit ciang a, zi khawng zong nei to, ta khawng nei to, a sawtna ciang a, ka zi nei ka ta nei khit ciang zong a, Kawlte tawh thu mah na kinei leuleu na, tua pen Tea Yung Chu ci a, High Court, Tea Yung Chu ah thum mei bang tung to. Tua thum mei bang ka tun to ciang a, Kawlte tawh thu kinei ciang a, Kawlte in, aw hi nang si peuh lecin pen, hi inn le lo khempeuh pen kei khut sung hong tung ding hi, ci ngaihsutna nei ciang a, bang ci dia, bum tuamtuam, ai tuamtuam tawh hong bawl na hi le kilawm e maw. Bum tuamtuam, ai tuamtuam tawh hong bawl na, Kawlte pau le a thehlan aulan, a tuamtuam tawh hong bawl a hiang a, kei tua lai ah Pasian sang khin ka hi ciang a, Pasian sang khin ka ciang a, dawi nasepna cihte pen kei tawh kisai nawn lo hi ci, kei upna nei khin ka ciang, kei tungah hong tu thei lo na, amah hong bawlpa na si kih i o e maw. Cih dan hi na. Nidang khua lam ah ka om lai, Bekan khawng ah ka om lai ahi zong, ka khua ka om lai na, ka khuaveng khawngte zong bum le ai a thei tampi om e. Ciang ka khuapihte Bekan ah a tengte khat zong dawi nasepna khawngte, cina khawng damsah thei, mi a ki-it lo khawngte zawl ai tawh ki-itsah thei cih khawng bang khawng a tuamtuam bawl thei. Tua khawng tawh sial ka cin khawng ciang zong kithuah thei na. Tua pan bang hong ngen hiam cih leh pen, dawi pen leitungah dawi pen om lo hi lo, om hi. Ahi hanga dawi pen khem zong khem nop mahmah hi. Na um leh na sungah na hong sem ding hi. Na um kei leh nang sungah na hong sem thei lo ding hi kong ci ve. Tua pen mansa mahmah ka hi ve. Dawi nasepna cih pen, dawi pen om lo hi lo om. Pastor-te a ngenngen bangmah, dawi pen Pasian in piangsah lo. Ahi hanga leitung pen dawimangpa ngam hi ngiat a ve. Dawimangpa ngam hi ngiat. Dawi pen koi teng pan hong piang hiam cih leh, dawi pen vantung ngamah Batayi khongsawng Lucifer, tua Pasian tutna i zahsa ciang sawt ngen kei ning, Pasian za a suan nop ciangah, leitung hong kikhiak suk ciangah, leitung pen dawi ngam ahi ziau ve maw. Ciangah leitung pen dawi om lo hi lo om. Om ahih manah dawi nasepna hong om ding, ahi hang i up lo ding thupi. Tua dawite na hong sep loh nadinga Jesuh Khrih um ding, Jesuh sisan um ding, Jesuh nasep theinate um ding. Tua khit ciangah hih Lucifer phuaihte phuaih khat bek ahi hanga, tua sanga a phuaih tamzaw Michael le Caleb a phuaihte, eite hong ngumkhia ding, eite hong panpih dinga vantung mite, tuate sang a tamzaw om zel, a kingingsa om zel cianga, tua pen i phawk tawntung ding. I lau ciang hi zong, dawite i hong lausah khawng ciang zong patau lo ding, um zong um lo ding, um kei peuh leng dawi na hong sem thei lo ding, ei tungah dawi na hong sem thei lo ding cih pen a thah ah i phawksa kawmkal ah a thah ah i phawk ding thupi mahmah sa ing. Ciang dawi, kei tungah dawi na hong sep thei lo dan pen, ka zi nei khit khawng mah zongah ka khuataw ah lo mun khat lo kho na, hih lo pen pawk mite a ngen ciangah, nidangah zong a kikho ngam lo hi, tua dan, tua dan hi ci. Ahi hangah kei um lo, dawi thu cih khawng um lo lel ka ciang, kei hang lo kuan lo, lo bawl dinga kithawi. Tua leh ka lo taw mun khat suang tumpi khat om na, suang tumpi nuai ah lui zangtam hon khat na om. Tua leh a suang tumpi tung ka tot lian leh ka khuamul, ka khuasihmul hong tangmang e, khuasihmul hong tangmang na, aw, hih pen dawi nasepna, dawi na hong sem ei ci. Thei ka cianga Pasian in pen mite i theina, theitel theina hong nguan ahih mana, tua, aw, hih dawi in hong bawlsia nuam, dawi hong bawlsia nuam hi ci thei ka cianga, tua munah khupdin lian, khupdin lian na Jesu min suang na hih dawite na hong sep thei lo nading ci-in ah Jesu min suangah thu ngen ka hih leh, zan ka mang ciangah bang man ka hiam cih leh, ka inn pana lo kuan dinga ka pai leh, ka khualai ah bawlung tualpi khat om ci leng, tua bawlung tualpi ka tun ma deuh a, ka tung pan ka et suk leh tua bawlung tual tengah mi a dim, khutsiamna sin, khutsiamna sin a dim a om ve. Tua leh ka pai suk leh a ngei ka tun ciangah hong kim um na, nang pen tuni na nuntakna ko khut sung om ta hi. Koimah na pai nading om nawn lo hi hong ci ve. Koimah na pai thei nading om nawn lo hi. Tuni na sih ni hi hong ci. Kei zong lau tuan lo lele. Tua leh a lai a om, kipkot, namsau tawi tawh, mol tawi tawh, nancik khuh a tawi tawh, khutsiamna sin cih dana nidanga, Siangngam ka om lai-ah lawmte i khutsiamna hong hilh dana, tua dana khutsiamna sin dana na om kei, na dim kei. A ngei ka tun ciang hong kim up lian. Tua leh kei zong a siam tahpi dana, no ciangciang hong kihta lo hing. Kei beh hi lo hing. Kei a nungta Pasian tawh kop hing. No ciangciang hong kihta lo hing ci. Tungah lengto, ka lento zuanthua, leng zuanthua ka hih leh ka tuh kih ciangah kha i mol zamna vik, kei zong tua vik mang ka hih leh a lu pan a kivat le om, a khe pan a kivat tan le om. Ka len dim a mi om pen a sawtnate khat zong om nawn lo ve. Cih dan hi na, tua pen Pasian in hong ompihna, tetti ka panna hi na. I dawite i hong bawlsiat ding khawng zong, Pasian in theitelna hong nguan a ve maw. Pasian ta hi na le Pasian theitelna hong nguan. Hong nguan hi mana, tua ka linna, ka launa om cianga Pasian min suanga, Jesu min suanga thu ngen hi leng pen, tua ka thungetnate pen Pasian hong dawng a ve. Ciang i khatvei mah, Dalmeng a neu lai, kei le khualzin zel, ahi hanga a nu tawh a tamzaw om ina, ni khat zan khat pen lau pia lau, tua le kei zong, Kawl pana a ciah ta, ka ciah ta kituak lian na, inn ka tun mat deuh a lau pia lau, a cih nading a nu na a cih nading thei nawn lo. Tua le kei ka tun ciang kei zong bang hiam ci sang ka hih leh kei zong hong lau tuah mahmah ai ve. A mit khong san ngenga hong lau tuah mahmah. Tua le kei zong, aw, hih pen dawi nasepna hi e ci thei ka cianga Jesu min suangah thu ngen, thu ngen tua khit cianga, dena ka ngen ka khuapihte khat in dawi pen khem nop mahmah hi hong ci e maw. A pil mahmah, a hai mahmah zong khem nop mahmah hi ci. Dawi khawngten hong bawlsiat cianga a lampi ah temta hi hong koih ding, tua dan tua dan koih ding hi, nong pai lai leh hi hong kivat ding hi, hong pai nawn lo ding hi khawng ci ding hi ci e maw. Tua dan khawng ngen ngei ciang kei hong Jesu min suangah thu ngen dawi teng hawlkhia. Tua khit ciangah hi ka khan bangkua ah tua tengah hi nong pai lai leh hi namsau nong vat tansah ding hi, hi ka teipi nong sunlumsah ding hi ci kei hong thu ngen ka hi leh tua pan a kipan ihmu thei e maw. Ci dan ka ngen nop ah bang hiam ci leh pen hi Jesu Khazih ngumpa honpa ci i san khit ciangah ei le Pasian dai leh a kizom thei ta e maw. Ei le Pasian dai leh a kizom thei ciangah i kisapte pen Pasian kiangah dai leh a ngen ding. Ngen leng pen i ngetnate Pasian in hong dawng lo om lo ding hi cih pen kei ka upna le ka sanna ve maw. Tua hong hawm sawn ing. Ciang a tomah ngen toto leng Mali ah tung leuleu. Mali pan zongah ka nu ka pa, ka pa'n zong hong it mahmah na, ka pa'n zong thupha hong pia mah hi inteh, ka sepna peuhpeuh ah ka pute'n hong it mahmah. Ka pute'n zong ka ta ding ut lo na hiam khawng hong ci liang e maw. Ka ta ding ut lecin hi i nasepna kuam teng pen ni khat ni ciangah nang in uh ding na, nangma na deih bangbang a zang thei ding hi teh hong ci e. No a ta nei hi lo na hiam ci. Nei mah ung, a hiang ka tate hong nasep tampi nei hi, hi tengah na van man lo ding hi ci. Tuate kei hong zi nei khin ta nei khin ing ci. Na zite na tate hong sapsah ning khawng ci e. Tua kei tua dan hong kunkun hiang ut lo ka ve. Tua hiang tua pen ka ngen nop ah bang hiam ci leh pen ka pa in hong it mahmah ahih man ka pa pen na ka sep thei khit ah pen kei ka pa hehsah ngam nawn lo e maw. Ka pa hong na sem zo lai ding a hiangah ka pa kiangah, pa aw, nang kei na sem thei khin ka hi ciang nang na sem nawn kei in. Duh na nei leh hong ngen in, deih na nei leh hong ngen in, hong leisah ning ci. A nat ciang hong bawl, a duh om leh hong leisah. Tua mana ka pa'n hong it mahmah. Ka pa'n hong it mahmah ahih mana ka omna na Pasian in zong ka pa thupha pen, Pasian in zong thupha hong pia na, ka pa thupha tawh ka sep ka bawlna peuhpeuh ah zongah bangmah sepna bawlna cih khawng zong siamna nei lo hi ka hi hanga, ka pa i thupha hong piahnate hanga ka pute'n zong hong it, naseppihte in zong hong it, tua pen bang hang hiam cih leh ka pa i thupha hong piahna hang hi cih pen tel ka hih mana, nu le pa nei laite in i nu i pate pen i hehsah lo ding, i nu i pa kiangah bang duh na hiam, bang deih na hiam i cih zo kei zong i nu i pa i hehsah lo ding pen thupi mahmah sa ka hih mana, nu nei lai pa nei laite ngaihsun thei leng ci hong hawm sawn hing. Tua khit cianga Mali ka om ciang zongah kei zong ngam sung behbeh a ka om tamzaw ka nasep pen ngam sung vive hi zaw na, singmawtaw khawng hawl. Tua leh ngam sung a na sem cih pen Pasian in hong kem mahmah kei leh a lauhuaina mun tam mahmah e maw. Mawtaw khawng a hawmah kahto, mual tungah a hawmah lam a kibawl tawm, a hawmah kahto pen kah zo lo. A mawtaw pen ei i hi tengah 4x4 te beh hi lo e maw. 4x4 te beh hi lo. A mai na sem thei, a nung na sem thei, a pei langkhat beh na sem thei. Tua khit ciangah thansapa a kithuah hi lai. Cih dan a hat mahmah dingah a kibawl lai ve. A hat mahmah dingah a kibawl hi napi inah lamto a hawmah ka kahto pen kah zo lo. Tua pen ka lawmte tawh khat in a nung pan sawn, a lot khit ciangah a mai pan khat in khau ta kai leuleu, si khau ta kai leuleu. Cih dana paito. Ciang ka kileh kik ciangah sing a dim ah ten lai. Ka puten a dim lua tam lua pua kei un, lauhuai hi, lampi hoih lo hi, lampi pen i bawl nading hamsa mahmah hi, a zawi theithei bawl ding ci leng suang behbeh ciangah a nuam theithei, bangci dia, a tom theithei ah, a baih theithei ah a kibawl ih mana tam pua lo kei un, hong ci a hiang kei zong ka puah ciangah tam pua lo la om thei lo, tan 10 le tan 2 tung kan pua kei un ci a hiang tan 20 bang pua ziau e maw. Tan 20 bang pua, tua le khat vei bang tan 20 ta tuah, tua le nguah hong zu ta, nguah ta ka puten khawl tan, khawl tan pai nawn kei in ci. Tua le kei hong pai lai leng pen ka mai-ah Mangkangte lambawlna zia liat sih dinga Mangkangte lambawlna suang kikhen pen tua tung leng ka singpuah pen tua ni-ah tan tua-ah ngah ding ci pen mihing ih mana duhhopna, huaihamna kinei e maw. Huaihamna kinei ciangah tua le kei hong pai suh hi, lam themkhat beh kisam lai ti teng kan leng pen ka sing pen Matau ah tun ding, Matau ah tun leng pen tan tua-ah tuni ngah ding. Cih dan behbeh ngaihsutna kinei ciangah ka pai leh lamkawi ka hek ciangah lampi kawt khin ciangah kihek thei nawn lo. A hoih dawm Pasian hong hehpihna tawh a lamkawi hek khin lian. Hek khin lian kei leng tangtai suah leh a khangah nguam sungah suang tumpi kawmah kikhuksuk leng pen suakta nading lampi om lo e maw. Ahi hangah lamkawi hek khin lian, ka hek khin lian ciangah ka mawtaw pei pen a veh ah kikang inah na sem nawn lo ciangah zitsa bo tungah kahto hi o. Bo tung kahto inah ka sing tawh a lehlam ah om ka mawtaw pen a tungah om ka sing in ka mawtaw pua hi se ve. Ka sing in ka mawtaw pua. Tua le kei zong ka steering pen hoih tak len ka ciangah kei zong ke nai lo. Ke nai lo ka ciangah kei zong ka bungbu lam om inah ka pute in bang hong ci hiam cih leh mawtaw na hawl ciang pen bang hun teh puk ding kithei lo hi. Tua ciang mawtaw a puk leh ken lah hi leh noma pumpi bangmah hi lo nadingah kidawm ding, a len hun ding ngaihsun ding, ken lah hi kei leh leng lo ding, steering hoih tak len ding ci e maw. Tua nambat khat. Tua khit ciang a nihna bang ciang mawtaw pen bang hun a puk ding kingen khol thei lo hi. Tua ciangah na mawtaw a puk leh no bangmah na ci kei leh na engine sumit un ci e maw. Na engine sumit leu cin engine zem lo ding hi. Engine zem kei leh mawtaw a dangte a kisiat hang engine kisia kei peuh leh tampi bei lo hi hong ci e maw. Tua vaikha ciang kei zong aw hi maw ci, kei bangmah ci lo bilbel ka ciangah ka engine sumit, ka engine sumit inah kei zong suakta ka mawtaw zong tua pi bangmah ci khol lo. Cih dan in Pasian in hong kem kei leh sing mawtaw hawl ah a si ka lawmte tampi om e maw. Sih theih nading sing mawtaw te zong ah nguh vei bang accident ahi hangah a tuate sung pana Pasian in hong kem, Pasian hong kem inah Pasian muang kei leng pen Pasian a muang lo mi tampi tak sing mawtaw hawl a si tampi om ve. Sente ban bang hong ci hiam cih, no na kum uh tawm mahmah lai, bang hanga kum tawm mahmah lai sing mawtaw hawl na hiam? Ko sing mawtaw ka hawl pen bang hiam? Sente sing mawtaw hawlte pen kum 60 nuai om lo ding hi. Kum 70 le kum 70 tung siah cih khawng hi beh hi. Tua hi kei leh kum 60 nuai a hawlte pen bang hang a hawl hiam cih leh a zi tawh kikhen maw, hi kei leh amah a cian kung maw, bangmah ama dingah kei a dingah bangmah phattuamna om nawn kei, si leng hoih zaw inteh a citeh beh in tuate in sing mawtaw hawl beh hi. No bang hanga kum tawm mahmah lai bang hang sing mawtaw hawl na hiam ci. Ko ka zo kina a dang nasep ding dang le thei lo, khua sungah na sem ding ci leng la hamsa, cianga kimat kihen tuamtuam tawh ngam sungah sem leng pen sum le tam zaw, ciang kimat kihen zong le tam lo zaw, tua mana ko ngam sungah sing mawtaw hawl hi ung ci. Inah Sente bang pen sing mawtaw hawl cih pen si ding ci-a a nuntakna a luangkham ngiat a hawl e maw. Ahi hanga i nuntakna i luangkham ahi hang Pasian in hong kem i mana, Pasian in hong kem kei le pen ei i nuntakna pen singluang phei ciah khat in hong del ziau leng a kisi ziau ding lel e maw. Ahi hang Pasian in ka nuntaknate tuni dong ciang hong kem a, Pasian in tuni dong ciang hong kep mana, Pasian tungah lungdamna tetti a pang, Pasian mai le note mai-ah tetti hong pang hing. Ciang ngen toto leng hih teng zongah US khawng zong pai ding lametna nei lo, pai ding zong ngelna nei khol lo ahi hanga Pasian in ei a dinga a sia zaw hong ngelsah lo, a hoih zaw, hoih zaw hong ngelsahna tawh kizui a, hih tengah US zong hong tung thei suak. US pan zongah Pasian mah in zong hong tonpih a, kampau muh tuh cih khawngte zong bangmah kithei lo. Yang Pasian zong lampi hong honsah a, kote hong panpih ding zong a hi i siapa mahmah zong a kisamna na, a kisamna zong, a kisam lo nangawn zong a thu tampi dong, kei bang khat veivei kei bang ka phung khawng hoih lo cianga zan 11, 12 khawng zong a ama thu a kikhawl na ka et le siapa khawng ka phung in na khawl, yang kei khawl hi lo a ve. Yang siapa in hong telsiam mahmah hi. Siapa in hong telsiam mahmah hi banga pastor lungduai mahmah i nei zong pen, Pasian zong lamdangsa siapa mahmah hi banga, ei a dinga pastor lungduai mahmah ka nei zong pen keimah ai tumah angtang mahmah lungdam mahmah kei ve maw. Na khempeuh dong, khat veivei dong ding hiam maw, dong lo ding hiam maw ci hiang, dot lo ding, dong lo ding ci leng la thei lo ciang dot lo phamawh cih dan hi hial ciang. Na khempeuh dong zel ka phung sungah siapa phung nambat bebe om ciangah phiat man lo kei ciangah khat veivei ka phung, ka del khak khawng ciang ama thu kikhawl na siapa bebe khawl kha cih khawng inah, ka ngen ciang bel siapa bel hong telsiam bilbel na hoih dawm maw. Cih khawng hi na. Tua dana Pasian in hong tonpih toto, hong tonpih toto na. Ningkum ciangah bang tha ngah mahmah leuleu ka hiam cih leh ningkum pen kum kipat ah pen Matthai a lian 7 a neu 7 ah ngen zong kiu ci maw. Tua pen kum kipat ah tua veve ka lungsim sung hong om e. Aw, Pasian kiangah ngen leng i kisapte hong pia ding hi. Zong leng mu ding hi. King leng kong hong kihon ding hi, cih ahi zong, tua i kha ding hi zong lunggulh mahmah. Ciang i leitung a ci le sa tawh kinungta man a, leitung ci le sa ding zong i lunggulh tampi om a, inn le lo ding ahi zong, i zat ding mawtaw zong kicing lo, khat zui khat zui cih dan hi zel. Tua man a Pasian kiangah zong a ngen, om nading inn hong pia in, nangma hoihna tawh a kilawm ah hong pia in, ci ngiat kai ve maw. Ei phatna tawh ci leng ei ngah ding bangmah kilametna om lo mate. Ahi hang Topa nang vantung sim deihna khempeuh a bawl na hi. Tuate khempeuh a uh ding, a luah ding a taza hong koih na hi. Tua man a om nadingah inn hong pia ngiat in, ka inn tua dan tua dan deih ung, a mun tua dan deih ung, ci ngen ngiat e maw. A mun tua dan deih ung, inn zong tua dan tua dan deih ung, ci ngen ngiat. Tua mah bangmah, i nget bangmah Pasian hong pia e maw. Tua khit ciangah inn hong pia khin. Tua khit ciangah zat ding mawtaw nei kicing nei lo hi ung, tua ciah zat ding mawtaw hong pia un ci. Mi bangah a hoih i lei zo kei zong maw, zat ding mawtaw zong hong pia. A hoih khawng zong a kithei lo hi lo, kithei ahi hangah a hoih lei leng pen a nungzui zong i ngaihsut kul veve maw. Tua man a zat ding mawtaw hong pia un ci, Pasian zong hong pia. Tua man a Pasian pen upna takpi tawh na khempeuh ngen leng pen Pasian in hong pia lo om lo e maw. Tua khit ciangah ka inn ngen ah, ka inn nget pen ukhe a san ngen ahi hangah khat veivei mihing i hihna tawh kizui ah ka apartment sa cuh khawng hong bei ciangah kingah lah pian ciangah a kang khawng ingphiu daw khawng kizong kha. Ahi hang Pasian in hi kei kong piah ding pen hi hi kei ci dan hi ciangah bangci dia, senpi lo ye le maw ci dan. Tu ka inn zong, ka omna inn zong pen ko tuni ta a mu, tua leh poisa nu kiangah, inn nong, inn khat hoih ka sah khat om ven nong etpih zo dia ka cih leh kei tuni ta vai khat nei veng aw, man kei veng aw ci. Tua leh zingtah ciang ci ni e ci. A tuni ta zong a mi tampi in en, a zingtah ciang a mi tampi en, ahi hangah Pasian in ei a ding hong koih pen i ngetnate Pasian hong zan ah mi a ding a hoih kei zong a, ei a ding a Pasian in hong koihsak hi inteh. Mi a en tampi om hang kuamah na kham lo ciang a, ei a kingah suah. Tua zong Pasian tungah tampi tak lungdamna nei ing. Na khempeuh pen Pasian in hong tonpih kei le pen bangmah ei ngelna, ei hanciamna tawh bangmah a piang ding, a piang zo ding khat zong om lo. Ahi hang Pasian in na khempeuh hong tonpih, hong zawhpih man a, Pasian tungah tampi tak lungdamna nei ing. Ciang tu kum leuleu ciangah bang i thubulphuh ding, bang ngaihsun ding hiam ci ka ngaihsut leh, i nget ningkum a, a beisa kum a i ngetsa teng ngah khin ciang a, tu kum pen Pasian hong piahnate tungah lungdam kohna nei ni e, lungdam ko ni e cih dan, tua dan a ka ngaihsutna om. I man a, i na Pasian kiangah i nuntakna hong kopte zong lungdam i ko zel ding, i nek ding, i dawn ding hong piah zong lungdam i ko zel ding pen i mangngilh loh ding thupi sa ing. Ka ngen nop bel tampi om lai hang, sau ngen lo leng zing khawng ciang hong na sem ding om lai ciang. Tua hong ci mai ning e, bangbang hi le zong khangluiten thu pen la hi cin a, la pen thu hi na ci man a, ka kam zong ka ngen zong kicing zo lo ding ahi hang a, Pasian phatna la mahmah zong, tang khat tang nih bek, kam khat bek sa nuam lai teitei kei man a maw, ka hun neihsun hong am lai ning na, ka innkuanpih nu in hong sahpih lai le ci nuam nge. Pasian phatna la, CK Khai a phuak, kei hang la phuak thei lo, kei hang nidang khat ngen lai leng, inn lam a ka om lai ah khatvei khangno makai sem na, pawlpi upaten meeting ah khangno makai semten la a thak phuak ding, a lui sa thei lo ding, a thak phuak ding cin a, a thak phuak ding ka hih leh, senpi het lo e maw. Tua leh ka lawmte khat mai et in a, sa ni ni la sin ding hi ta, la a kisin dawn hi ta, kei la bawl nai lo ka ciang ka lawmte khat mai in a, nong bawlsak kei leh kei senpi kei veng aw ka cih leh, hong bawlsak na senpi na kei, kei la phuak thei lo, bawl thei lo kei man a, mi la phuaksa, mi la bawlsa teng CK Khai a la phuakte hoih mahmah sa kei man a, khat ahi zong nih ahi zong ko mai kizawhsa sa hong support. Pasian phatna la hong support lai nung ei. Lungam le. Salan 91na sung bulphuhna hong sa nung ei. Zan khuamial lauhuaina, sun na thang sian lengte, vak khiankhian pul natnate na kita kei ding hi. Na gei-ah mi 1000, na kim-ah mi 10000, hong puh hang bangmah na ci kei ding hi. Itna tawh hong bel mite siatna pan hong honkhia, amah min a theite mun sangna hong koih hi. I sap ciang hong dawng Topa, haksat ciang hong ompih, nuntak sau tawh hong lungkimsak ding hi. Nang le kei hong cing den, vantung mite'n hong kem, i khete tat lohna a khut tawh hong dom den hi. Thangsiapa thangzak pan, lauhuai pul natna pan, Topa in eite hong honkhia ding hi. Itna tawh hong bel mite siatna pan hong honkhia, amah min a theite mun sangna hong koih hi. I sap ciang hong dawng Topa, haksat ciang hong ompih, nuntak sau tawh hong lungkimsak ding hi. Khat mah hong sa lailai nung e, hun ka ngah lai. Hong am mahmah nung e maw. Ka nupa hih banga la ka sah un zong om khol lo ciangah hong am mahmah nung e. Bel le mawn ding zong nei lo lamet bei, ka lawm itte in hong taisan zong le, Jesu in hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khuangai in, ka zai thapat puan hong nem hun ciang, Topa'n tha hong nguan hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, ngualzawhna nong pia hi. Leihui leinin phual panin hong domto, a sangna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen zong na hi. A lian pen le a neu penpente, a neu pen, a lian pen zong, buai, pan kik tawh. Sim man lo ka ciang mai. Pan kik. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawm itte in hong taisan zong le, Jesu in hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khuangai in, ka zai thapat puan hong nem hun ciang, Topa'n tha hong nguan hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, ngualzawhna nong pia hi. Leihui leinin phual panin hong domto, a sangna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Sehnel ngam sung bang ka khualzinna ah, tui duhdang takin ka thumthum laitak, cihtui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sungil kial ka lai dip a nem hun ciang, ka mai an nong lui hi. Amen. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, ngualzawhna nong pia hi. Amen. Leihui leinin phual panin hong domto, a sangna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen zong na hi. A lian pen le a lian pen Topa in, a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Ngualzawhna nong pia hi. Amen. Leihui lenin phual panin hong domto, a sangna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Lungdam ei le. Topa'n a za ngai khempeuh thupha hong pia hen le. Kei hun